Hari ini aku mau olahraga pagi dulu, tapi olahraga paginya di lapangan rumah. Oke, ikutin aku. Biar badan kita fit ya, jadi kita harus olahraga pagi. Oke, udah jam 6 sekarang, jam 6 lewat. Kita mau lihat udara pagi dulu. Wow. Oke, kita mau ke bawah, mau matiin lampu dulu ya. Oke. Kita mau olahraga pagi. Ini dia, ini lapangan di tempat perumahan tempat aku tempatin. Jadi dia itu ada lapangan olahraganya, lapangan basket. Guys, ini dia, ini ada lapangannya, ini ada lapangan basketnya. Banyak ya macam-macam olahraganya. Ini ada nih kalau kita mau, tapi ya karena habis hujan jadi dia basah ya. Oke. Kita mau ke itu dulu. Luas ya guys lapangan olahraganya. Ini kalau kalian mau sit up, nih, tapi kan habis hujan jadi basah ya. Ini sepeda, kalau kalian mau main sepeda tapi basah, kita lari aja ya. Oke, kita lari saja dengan sekeliling pemandangannya.
Masih asri ya pemandangannya. Wah, kita cari udara segar. Wah, banyak nih yang mau main basket. Aku dulu suka banget loh main basket. Aku dulu tinggal di dormitory, jadi sering main basket. Oke guys, kita mau olahraga dulu. Ini lapangan bola. Oke guys, inilah pemandangan kalau kita mau olahraga. Oke, hari ini aku mau lari dulu.